Салам алейкум, гьуьрметлу спортдал рикӀ алай районэгьлияр! Къе чи студиядиз чи районда, Дагъустанда футбол вилик тухузвай чи викӀегь стхаяр атанва, за куьн абурухъ галаз танишарда. Сейидагьмедов Агьмед, Куьре командадин капитан, тренер ва бязи вахтара вучни къугъвазвайди я. Рагьманов Ролан, республикадин дережадин судья я, гзаф мярекатра вичин гьахъвал къалурзавай кас я. Ва Чингиз Абдулмежидов, Ашагастал командадин капитан я. Гьуьрметлу юлдашар, чаз хабар хьайивал, куьн чаз хуш хабар гваз хтанва, куьне Дагъустанда арадал гъайи национальный футбольный лигада ва чемпионатда кьве турда иштиракна, куьн гьана гъалибвилер гваз хтана. Чи ихтилат чи тамашачийриз чир хьун патал, чна умуд ийизва къенлай кьулухъни чи районда гзаф ихьтин гъвечӀи мини-футбольный майданар хьуникди футболдиз интерес ийизвай ксарни артух жеда, къугъунарни чебни за чиз къенлай кьулухъни ихьтин лугьудайвал профессиональный жеда. Гьавиляй чаз национальный футбольный лига вуч я, мус арадал атанвайди, гьадакай сифте нубатда ихтилатар гъун кӀанда. Квез гьамиша чухъ хуш хабарар гуз къведай вахтар хьуй, гъалибвал хьуй, кьилди къачурди инал чун пуд кас алалан хьизди, чун пуд кас авай туш, чахъ мад гадаяр, стхаяр авайди, абуру вири чан сагърай. Чахъ галаз къвез къуьн-къуьне туна, югъ, йиф лугьуз кӀвалахар ийизва, куьмек гузва. Гьар жуьре ихьтин чпи савкьватдин кӀвалахар, кӀвалах вилик фин патал национальный футбольный лига вуч лагьайтӀа Дагъустандин къене шаз вуч арадал атана, гьам сифте яз 16 командалай виниз аваз са лига тир, ахпа гьада вичи ихьтин кӀвалахуниз килигна, чпи кӀвалах чпи алакьуниз гатӀунна, гьабуру кьве лига жедайвал хьана. Сад, ада шаз къугъвазвайбур, гьана чпи высшая лигадиз амукьнава, сад гила са дережадин абур агъада авун первая лига авунва, и национальный цӀийи стха командаяр, цӀийи екечӀиз чпи хушуналди экечӀзавайди, чи райондани гьана кьве команда ава, и Куьре, и амма Агъа СтӀални. Чаз хабар хьайивал, и цӀийи национальная футбольная лига лугьуз адаз, ам хьанва 2019 лагьай йисуз, гьадахъ галаз сад хьиз чи республикада чаз чизвайвал футболдал гьамиша къугъвазвайди авай тир любительская футбольная лига, и национальная футбольная лигадихъ галаз и лигани кардик кумазма. Точно, Чингиз стха? ЛФЛ лугьуз гьам уже на протяжении 9-10 йис я аваз любительская футбольная лига, гьакӀ лагьайвал. Исятда последний кьве йисуз хьанва национальная футбольная лига. Ибур как бы организация и формат вири сад я, локобол лугьуда гьадаз, 8 на 8, вири сад я, и прямые как бы конкурентар хьиз ава ибур. Вири хъсан еке уровеньда аваз авайди я, комментатор, съёмка, после матча интервью, символическая сборная. Вири утӀа чи гьукумат физвайвал РФПЛ, утӀа физвай еке чемпионатар, гьабурухъ галаз наравне гекъигна, сад хьиз примерно гьа уровеньда аваз физвайбур. Гьуьрметлу стхаяр, лугьудайвал, 8 на 8, 11 на 11, гьабурун тафаватвал вуч я, исятда чаз чизва ихьтин, и гъвечӀи форматдин къугъунар артух жезва, командаяр артух жезва чиз. Артух ахьтин, ихьтин сир лугьун, сир ахьтин авач, алай вахтунда тӀимил кьван гьукуматдин гьал арадиз къведалди, акакь туниз килигналди и Дагъустанда ихьтин бицӀи футбол гьам фадлай вичи гьукуматди кардик кутуна, гьам кӀвалахиз гатӀунзавайди гьадал. Ахпа ихьтин хъуьтӀуьн вахтунда и гзаф бажарагъ авай инсанар гьабур и чи Дагъустан футбол ада вилик кун патал ихьтин рикӀ алай ксари, ихьтин кар алакьзавай ксари вичи меркезда абур санал кӀватӀ хьана, ихьтин и хуш ксариз, и къугъваз кӀанзавай ихьтин жегьилриз, гьабуру вун ихьтин, ну, гьар жуьре, ну, и кӀандайди вадни-вад мини-футбол гъвада, кӀандайди вичиз хуш тир кас муьжуьд-муьжуьд гъвада, кӀандайди 11-ни 11 гъвада, гьа пуд лигадани, гьа пуд жуьрени къугъвазвай гадаяр ава, залда къугъвазвай гадаяр ава. Ана ихьтин сир авай туш, вири ачухвилиди, вирида рикӀ эцигна лугьузвайди. Но и 11-дан 11-ахъ галаз къведай кӀвалах авач, гила чун гьина муьжуьд-муьжуьд гъвада. Но алай вахтунда чун гьадални рази я. Чаз чизва, чи республикада профессиональный футбольный лига ава, куьн язва любительский лугьун ман, жуван хушуналди пул тагуз кӀвалахзавайбур ихьтин. За чиз къенлай кьулухъ куьн жезва гьабуруз резерв хьиз профессиональный футбольный лигадиз, куьне гьазурзава хъсан спортсменар, футболистар ва и рехъ гегьеншаризни мумкинвилер гузва. Ихьтин суал. И чемпионатда, кубокда авай командаяр гьинрай я, гьа географиядик ава, гьа къугъвазвай игрокрин, футболистрин яшар гьикьван хьун лазим я? Ограниченияр, ихьтин сергьятар алани гьабурал? И адакай географиядикай лагьана хьайитӀа, Южно-Сухокумскдилай инихъ тахъ къвезва Ахцегьал кьван. И территорияда авай гзаф командаяр, городской командаяр, сельский поселенийрин, районда командаяр эцигнава, авазва определённый спонсорар, гьахьтин заинтересованный инсанар футболда, гьабуру ялзава. А профессиональный абурукай лагьайтӀа, к примеру, карьераяр идалай вилик футбольный еке профессиональный карьерада къугъвайбур гьанал тӀварар кьуртӀа чи Анжида къугъвайбур Расим Тагирбеков, Али Гаджибеков, Альберт Гаджибеков, Камиль Агаларов. Ибур мад авазва гьана гада тӀварар кьуртӀа гзафбур ава. Ибур исятда къугъвазва любительский футбольный лигада. Как бы увлечение хьиз, для удовольствия. Пенсионерар я А что касается пулун патахъай лагьана хьайитӀа, авазва гьахьтин командаярни, хъсан ихьтин в прошлом профессиональный футболистар, действующий профессиональный футболистар кӀватӀна чпин зарплатаярни, премиальныйярни гузва за игру. Ахпа чаз пока что исятда гьахьтин абур авач, заз, пользуясь случаем, чухсагъул лугьуз кӀанзава инал и Куьре команда спонсировать Рычал-Судин заводдин организаторриз, ахпа чи команда спонсировать Артур Джарулаев, Ринат Магомедов куьмек гузвайбур, гьабуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава. А возрастдикай лагьана хьайитӀа, 16 йисалай виниз уже ограничение физва, это уже как бы жезва мужская версия лугьузва, гьикӀ лугьуда. Школьникриз гьана къугъвадай ихтияр гузвач. Лап хъсан. Исятда гила чун рахан куь Агъа СтӀалрин командади алатай йисузни иштирак авурди я Дагъустандин чемпионатда, куь лагьай жез са тӀимил кьван тежриба авай команда я. ЦӀи национальный футбольный лигадин кубок патални Дагъустандин ва чемпионатдани иштиракзава. Кьве тур фенва. ГьикӀ къугъвазва куьн, гьихьтин нетижаяр хьана, нихъ галаз кьван? Чемпионатдани къугъвазва, куьне лагьайвал, и кубокдани къугъвазва, кьве тур чун къугъвана чемпионатда. Ахпа чун чемпионатда къугъвана первая игра, Ювентус лугьуз, Хасавюртовский район, гьабурухъ галаз чун къугъвана 2:2, ничья. Кьвед лагьай игра Интер Юсра лугьуз, махачкалинский команда я, гьана как раз чи дамах Радик Исаев, олимпийский чемпион тхэквондода, гьамни къугъвазва гьа командада. Ахпа гьабурал чна гъалибвал къачуна 2:1, чун Аллагьди гайитӀа физва исятда ругуд лагьай чкадал алаз. А кубокда чна первая игра выигратьна Прогресс командадал, Унцукульский район, 4:0, и последняя игра Худуц командадал выигратьна 5:1. Исятда чун акъатнава одна четвёртая финала, гьам Аллагьди гайитӀа жеда къведай субботадиз, Казбек командадихъ галаз акъатнава чун. Лап четин игра я, прошлогодний чемпион я, кубокдин, суперкубокдин чемпион я. Исятда НФЛ-дин высшей лигада топ-5 аваз физвай команда я. А Куьре командадикай рахана хьайитӀа, гьабур десятилеткадални гъалибвал къачуна последний играда, лап четин игра, гьадалай вилик квай иградал Нефтяникдикай, Сухокумскдикай выигратьна пенальтирай, лап четин игра. Гьабурни акъатнава исятда Шор имени Умаханова лугьуз, Хасавюртовский район я, лап сильный команда, любительский ЛФЛ-да, первый лигада сад лагьай чка кьуна, чпи команда, пулунихъ чпин чка гана, чпиз къугъвадай такьатар дальше кӀеве авай кимя, хтанва иниз сад лагьай чкадал физ высшей лигада. Так что кьве командадизни лап четин играяр жеда къведай неделяда. Кьве играни гьакӀ хьанва, сифте гьа соперникди гол ягъиз, гьам играда агакьар хьун чна четин ийизватӀани, садни сад далаз кьве и къугъунни вичи алай, вичи ганвай вахтунда акьалтӀ хьана, ахпа эхирда язва послематчевый пенальтияр, гьабур 10 метрда язва, гьана гьакӀ авайди. Гьабурал чна кьве играни гъалибвал къачуна. Сифте гьам Южный Сухокумск команда я, гьам шазан ада финалист. Ана чна гила мад лугьузвайвал, Казбекдиз абур кумукьна финалда. И кьвед лагьай команда, и десятилетка я, и Хасавюртовский районди, гьамани чалай атӀа еке дережада авай высшей лигадин команда гьамани гьикӀ лугьудайвал на ходу я исятда. Чи голар ягъай гадаяр лугьун, бомбардирар лугьузвани, гьикӀ лугьузва абуруз, голар ягъайбуруз? Гьабурун тӀварар лагьайтӀа хъсан тир. Голар яна, бомбардирар лугьун хьиз чна артух ихьтин голар яна, кьуд гол яна чна чемпионатда кьве играда. Сифтени играда чна 1:0-даллаз и Каспийский Нур команда тунва. Гьам янава чаз гьатта Гьасанбег Мирзабекова гол. Гьам чи команда гъвезвай гада я, ЦӀийи хуьруьн, Кьасумхуьрелай кьуд ЦӀийи хуьруьн участокдин чи агьали я. Кьвед лагьай къугъун чна выиграть авуна Прогрессдал, 3:0-даллаз, сифтегьан гол яна чаз Саид Гашимова, ахпа яна чаз Къази Манатилова гол, кьвед лагьай гол, и пуд лагьай гол яна чаз Азим Рзаханова. А кубковый играра авай гаф лагьайтӀа, кьве голни чна, кьве голни пенальтира янавайди я Давид Демиров. Абуруз чун чи суьгьбетрал гана, чна чи тамашачийрин къалурда, пенальтийрин серияр гьикӀ хьанатӀа, абурун килигда. Чингиз стха, куь голар ягъай гадаяр, куь гьикӀ хьана, вунани ягъайди чаз чизва са гол? Ну, чи авай гаф лагьайтӀа, ихьтин еке бомбардир авач, чаз авазва ихьтин голар чи, дуьз лагьайтӀа, и кубковый встречада чна кьве играда кӀуьд гол яна, ихтилатариз гьарда ихьтин геждал жез. Ну, чи команда исятда вилик кваз физва исятда Намидин Алиев лугьуз, гьам Дербентдай гьа гада, пуд гол ава гьадаз. Ну, мад гьанал ава Тимур Алирзаев ава, анал Назир Жарулаев ава, ахпа Ашуров Нурмухаммад ава. Ну, гьана авазва чи патан гадаяр, чи сад-кьве голар яна. А так явно ихьтин вилик квай бомбардир, ихьтин вилик кваз фенвай ихьтин кас авач. Судьядихъ галаз рахан гила, судьяди вичин фикирар, аквазвайвал, исятда алай вахтунда судейство дуьз тахьайтӀа, амай кӀвалахарни гьарнихъ фида ман. ГьикӀ физва исятда, гьикӀ тешкилнава и лигада кӀвалах? Лигада санлай кьуртӀа, чемпионат хъсандиз гатӀунва. Чи райондан кьве команда физва: Куьре, Касумкент, Ашагасали, Ашагасала. Вахтундиз килигайла, командаяр хъсан авазва. И судейство вилинда кьуртӀа, гьабурни авай судьяяр, Дагъустанда судьяяр я. Ошибкаяр, санал ошибкаяр жедайди я, таквадай моментар гьабур авай. Са гафунилай кьуртӀа, пис физвач, яваш дуьз тухузва. Судейский корпусда Дагъустандин национальный футбольный лигадин вужар ава, гьабур вуч ксар я? ЧӀехиди Руслан Гереев я, спорт, судейский чӀехиди. И журналист тӀвар ава. И помимо него и чи Дагъустандин судьяяр вири судить гьана. Лугьудайвал, бес кьадар тежриба ава. Бес кьадар судьяяр авайди, судить гьана. Гила чун мад сеферда хквен Агьмед стхадихъ элкъвен хьи, санлай къачурла чи районда, чи пата, чи лезги районра футбол физвай гьаларикай кьве гаф лагьана кӀанзава. Лезги патан районда, чи кьибле патан, и Дагъустандин гьалдикай кьуртӀа, алай вахтунда и чкадин футбол и усал кван авунва. Усал кван авунвайла, икӀ айибдайвал авач, акъваз хьана са жуьреда, исятда гила хъуьтӀуьвайди я, гила чун гатфарал экъечӀин килигин, ачух жен, ина бегьем хъсан командаяр авайди я. Ина призёрар хьанвай Дагъустандин чемпионатда, и выигратьнавай командаяр авайди я, кубокар къачунвай командаяр авайди я, гьабур тӀимил кьван, гьикӀ лугьузва, и вахтуналди акъваз хьанва, чидач гила инсанар я, акъвазвачни, дерди хьанва, гьар жуьре гила тӀуьгъуьн акъатнава, лугьуз жедач, и лугьуз чидай кӀвалахар ихьтин мешатзава гьана, ихьтин мярекатар ава. Усал хьана лагьайла, заз кичӀе хьана, усал гьикӀ жеда, куьне кьве командади кьве турда гъалибвилер къазанмишзавачиз, вилик физвай хьтин. Вилик физва, чна усал хьана лугьузвайди, чун и вилик фенвайла и гуьгъуьна, вучиз лагьайтӀа и чи Дагъустанда и кьибле патан лига, и Дагъустанда отдельно вичи высшая лигада авайди 11-11 гъвазва. Гьанани, гьа Куьрени чна Агъа СтӀалар, гьанани чна иштиракзаваз, ну, Кьурагь райондин команда, и Мегьарамдхуьре кьве команда, и Докъузпарада, Рутулла, Ахцегь районда кьве команда, Дербент шегьерда, районда, гьахьтин командаяр аваз, ихьтин хъсан къизгъин, ихьтин чемпионат физвай тир, гьам гила тӀимил кьван алай вахтунда усал хьана, может, гила гатфарилай Дуьз арадиз къвен хъийиди. Зайиф хьана вадаз килигайла, гьакӀ лагьана чна. Усал тӀимил кьван дуьз къвезвач, болельщикри вуч лугьузва, гьабур авани квез, гьабуруз агакьзавани, квехъ галаз къвезвай гадаяр авани матчриз? Болельщикар авай галаз къвен ийизвайди я, къвезвай гадаяр ава, чеб чкадал къвезвай гадаяр ава. Ну, сад авай са выходной югъ я, гьабур чпин кӀвалин кардин дердида аватӀани, гьа телефонда сад килиг жезва. Ихьтин WhatsApp, Instagram, авайди, авайди. ГьакӀни чаз чизва, районда жуьреба-жуьре футболдай турнирар физва, исятда районда физва чемпионат. Чемпионат физва исятда. ГатӀунзава, гатӀунзава. Гьадан кӀвалахар гьикӀ физва? Алай йисуз чаз инал и Кьасумхуьруьн, и Шагьбагъ микрорайонда цӀийи и мини-газон хъхьана гьанал, и чи гьуьрметлу стха кас Эльдара ТӀарцӀихъ са турнир авуна, межрайонный. Гьадалай цӀинин йис гатӀунва, гьам шазни, гьа 20 лагьай йисни чаз хъсандиз гатӀунвай тир, 21 лагьай йис гьамани и Агъа СтӀал команда са шумуд чкайра одушевление чкаяр кьуна хтанвайди я. Гьам целый, гьам чи къугъунин, ада сезон тирвал хъсандиз и футболни аваз, и эхирдани ам шаз гатӀунвайди и 20 лагьай йисан и НФЛ-дин турнир, первый къугъунар гьа Каспийскдихъ галаз, гьабурухъ галаз, шаз эхирда декабрдин вацра гьамани чи футбол вилик физва. Гьадалайни гъейри чаз инал спорт комитетда чи администрация, чпин векилри, чи главани галаз ацукьна ихьтин са совещание авуна чаз по развитию спорта, кьилди къачуз чна футбол патахъай. Аллагьди саламатвал гана, чаз гатӀуниз гвай чемпионат района, сифтени са къачун по мини-футболу, ахпа гзаф чкаяр авазва, и иштиракзавай команда чпин мини отдельный стадионар, и гзаф чкаяр авач, чаз гьам гила са дуьз къведайвал, и иштиракчияр чеб 14 команда ава райондин къене. Гьам чна гила ихьтин дуьз къведайвал гьикӀ ийида, гьам са чкадал тухудани, гьам гила гьабуру гьикӀ вуч, икӀ буйругъ гуда, кьве чка жедани, вири акакьдайвал, кьадайвал са дуьз къведай къайдада чаз тухуз кӀанз. Календарни составитьна, чна вахтар авуна, чна тайинарна, Аллагьди гайитӀа, чна гатӀунда. И отдельно кьуна исятда жезвай чемпионат райондин патахъай хьайитӀа, им чаз тухуз кӀанзава исятда формат 6 на 6 ама, цӀийиз эцигнавай поле чуьт чӀехи я. Гьа исятда гзаф алай вахтунда вилик физвай формат я, и вилик квай йисуз даже Польшада фенвайди чемпионат мира, любительский формат 6 на 6, сборная России кьунвай сад лагьай чка, золотой медаль къачуна, гьана къугъвана кьве гада чи Дагъустанда. Кьве гада Дагъустанда, Рустам Рамазанов, Гамид Шахбанов, гьабур исятда алай вахтунда как раз гьа и ЛФЛ-да, любительский лигада къугъвазва, высшей лигада. Рустам Рамазанов как раз лучший игрок чемпионата мира хьана гьа вахтунда. Финалда кьве гол яна ада. Адаз призни гана, и чи Дагъустандизни, Урусатдизни хтайди Зенит командадин тренер хьайида Мирча Луческу лугьуз. Ахпа аялрин патахъай исятда подрастающее поколениедихъай кьуна хьанани хьайитӀа, чи спорткомитетдизни план авайди я, чи спортшколадизни планар авайди я на 2021 год, са шумуд турнирар, спартакиадаяр, вилик физва, тренерар алахъзава, ва гаф лагьанани хьайитӀа, но, к сожалению, исятда и 20-й год чаз чуьт ихьтин пашман хьана. Ихьтин результат гьанабурун чаз хьанач, чаз ихьтин рикӀе авай, ихьтин кӀанзавай, мурад авай турнирарни чагай тухуз хьанач. Ну, Аллагьди гайитӀа, гьабур чна вири возмещать, гьабур чна тухуда. Ахпа чухсагъул лугьуз кӀанзава спорткомитетдин кьиле авайбурузни, Надир Эфендиеваз, чи спортшколадин чӀехибурузни, Сергей Мирзалиевичаз, Магомед Казанбековаз, гьабурни алахъзавайди я. И аялрин патахъай лагьана хьайитӀа, как раз и, пользуясь случаем, лугьуз кӀанзава исятда родителриз са бязибуруз, гзаф аялар исятда тренировкайриз гьабуруз ракъурзавач, гьабурун гъавурда кьадайвал ава, начагъвилер ава, мекьи жезва, аялар кӀвалериз хъфидайла ятар кьазва. ТӀалабун тир аялар тренировкадиз ахъагъун. Вучиз лагьайтӀа, гьабур пака гьабурун викӀегьвал я, пака гьабур чи лезгийрин дамах я, пака гьабур диде-бубадиз вафалу яз, гьабур тренировкадиз атанвай чӀуру кӀвалах, хъсанвилелай хъийиз чӀуру кӀвалах авай туш, гьабуруз дуьз тарс гузвайди я. Мад виридакай учёныяр гьабур жедай туш, чаз Аллагьди гана, белки чи райондай са еке футболист хкатин. Чаз мол, чаз исятда условияр ава, полеяр ава, тренерар ава. ГьакӀ ма родителризни еке тӀалабун тир аялриз в этом плане са чуьт вилик пад кьуна, тренировкайриз, занятияр ахъагъун, чун физ гьабурун занятийризни килигзавайди я школада, чтобы футболдиз, чи кӀвалахдиз килигна гьабурун успеваемость кьулухъ ятӀа ийидайвал. Гьабур чи контрольдик квайди я, и аялризни, подрастающий поколениедизни тӀалабун тир са кӀус къуватдалди чпин рикӀ хьана спортдал вилик фин. Сара, заз чиз, гьа и рехъ къалурда чаз чи тежрибалу футболистарни, Сихаев, Агъаларов, гьахьтинбурни авазва чешне къачудай ксар. Чингиз стхади инал куьне лагьана, базар юкъуз пуд лагьай турдин акъажунар кьиле физва, нихъ галаз я абур? Базар юкъуз, куьне лагьайвал, эхь, пуд лагьай тур я, сят 3-аз Агъа СтӀалдин игра аваз команда Аль-Ахли лугьуз, махачкалинская команда я, шегьердин команда я. А сят 4-аз, 16:05, сят 4-аз физва Куьре и Сити команда. Сити лугьуз гьамани махачкалинская команда, кьведни шегьердин командаяр я, хъсан игра жеда, Аллагьди гайитӀа, Аллагьди чун гъалиб ийиз. Чаз, вуч я, чаз амукьзавайди квез викӀегьвал, гъалибвал, руьгь хьун я. Чаз ва чи тамашачиярни чна умудда лугьудайвал куьне, прямой эфир онлайн режимда гузва тешкилатчийри. Квехъ агалкьунар хьуй, анжах виликди. Сагъ хьуй. Руслан Ахмедов против Искандарова. Нет, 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 пока пауза, подождите. Уже появился. Итак, всё вроде бы готово. Руслан Ахмедов против Абдулкадира Искандарова. Посмотрим, чьи же нервы окажутся стальными. Удар! И какой гол забивает! Прямо в угол отправляет мяч Руслан Ахмедов. Без единого шанса для Абдулкадира Искандарова. 1:0. Итак, номер 21 Али Абдулмуталибов, капитан команды, против Рамазана Атаева. Счёт 1:0 в серии пенальти. Итак, Абдулмуталибов, удар по воротам! Рамазан Атаев выручает свою команду, и счёт остаётся прежним, 1:0. Вот это да! Сейчас недоволен, конечно же, очень обидно Али Абдулмуталибову. То, что не сумел он поразить ворота Атаева. Итак, Адил Султанов, удар по воротам! Забивает гол Адил Султанов. Артур Адил Султанов отправляет мяч в угол. 2:0 становится счёт. Саид Гашимов следующий подходит в составе футбольного клуба «Кюре» к мячу. Итак, Рамазан Атаев, Саид Гашимов. Первый удар сумел отразить голкипер десятилетки. Удар по воротам прямо в угол. И Саид Гашимов один мяч забивает. Счёт становится 2:1. Ну что, пора уже и Искандарову Абдулкадиру выручать свою команду. К мячу идёт Арбитов Мурзаев, 15-й номер. Он сегодня отличился с игры и уже однажды сумел огорчить Искандарова. Итак, счёт 2:1. Впереди десятилетка. Тавмурзаев, разбег, удар и гол! 3:1 становится счёт. Но у футбольного клуба «Кюре» на один удар больше. К мячу отправляется Давид Демиров. Он сегодня уже бил один раз с точки. И этот самый раз он сумел переиграть Рамазана Атаева. Итак, Рамазан Атаев против Давида Демирова. Демиров, разбег, удар по воротам! И почти сумел сейчас Рамазан Атаев парировать этот удар Давида Демирова. 3:2. Как же сейчас обидно голкиперу десятилетки. Очень близок он был к тому, чтобы парировать этот удар. Итак, к мячу подходит номер 10 Адам Байбатыров. Адам Байбатыров против Искандарова. Разбег, удар по воротам! Искандаров выручает! Вот это да! Вот это да, дорогие друзья! Четыре удара нанесли футболисты десятилетки, три забили, один нет. Футболисты Кюре трижды пробивали, один раз не сумели забить, дважды забили. Если сейчас Магомед Фарманов забивает гол Рамазану Атаеву, то Кюре, получается, сравнивается по забитым мячам с футболистами команды «Десятилетка», и счёт становится равным. Итак, Магомед Фарманов, 17-й номер, подходит к мячу, разбег, удар, гол! 3:3 становится счёт. Итак, последние пятые удары остаются у команд. К мячу подходит номер 9 Рамазан Матиев. Рамазан Матиев против Искандарова Абдулкадира. Чьи же нервы окажутся крепче? Матиев. Разбег, удар, гол! Прямо в центр пробил Рамазан Матиев. Искандаров не имел шансов парировать этот удар. Итак, Азим Разаханов, пятый удар, 4:3 по серии пенальти. Впереди футбольный клуб «Десятилетка». И Разаханов Азим идёт к мячу. Рамазан Атаев. В воротах. 99-й номер против первого. Разаханов, разбег, удар! И очень уверенно, очень уверенно отправляет мяч в угол ворот Рамазана Атаева. 4:4. Ну что, пошли бить шестой удар футболисты «Десятилетки». Итак, к мячу идёт 22-й номер. Сулейман Татаев к мячу подходит, уже устанавливает мяч на точке. Сулейман Татаев против Искандарова Абдулкадира. Итак, Татаев, разбег. Удар, Искандаров выручает свою команду. Вот это да! Что творит Кюре? А что самое главное, что вытворяет Искандаров? Вот это да! И что? Кто же будет бить решающий удар? Вот это номер. Искандаров сам идёт к мячу, и сейчас именно он будет исполнять пенальти решающий. Абдулкадир Искандаров против Рамазана Атаева забивает. Кюре побеждает. Если нет, серия продолжается. Удар и гол! Кюре в 1/4 финала! Вот это радость! Ну что за искренняя радость сейчас у футболистов Кюре! Они проходят в 1/4, проигрывая по ходу матча, сегодняшнего матча со счётом 1:0. Они взяли и сумели выиграть эту игру. Да, хоть и по серии пенальти, но они это сделали. Поздравляем футбольный клуб Кюре, прошу прощения, с выходом в 1/4 финала национального футбольного кубка. Футбольный клуб «Десятилетка». Им мы желаем не расстраиваться и показать свой лучший футбол в оставшихся матчах высшей лиги, национальной футбольной лиги. Оставайтесь с нами, дорогие друзья. Через несколько минут стартует следующий матч и завершающий матч сегодняшнего игрового дня. Встречаются команды Худуд, Ашагастал.